Bon, c'est bon les gars. Ouais. Cette fois, Arctic est là. Ouais. Let's go. Putain, j'ai déjà oublié. Attendez, je vais le reprendre dès le début, je suis désolé. Pas de problème. Bah ouais, mais bon, tu sais, c'est dur. Hein. Bon, c'est bon les gars, cette fois Arctic est là. On est content, les fans à court. Moi, je peux dire la vérité, enfin, je savoure. Arctic, la première fois, il pouvait pas venir. Il était malade. Il avait très très mal à la bravoure. Il y a un truc qui me fait triper, c'est que t'es toujours tout seul. On dirait que t'es de Paris, mais t'as aucun ami pour venir t'aider à cracher tes couplets. Je veux dire, c'est bizarre, je suis dérouté. Il dit tout le temps qu'il est fils unique, mais je connais ses sœurs, elles sont dégoûtées. Ce soir, le verbe est haut. Tenu, beau. Velu. De nous deux, c'est toi le plus reconnu, mais je trouve ça saugrenu. Car ici, tout le monde sait que la seule raison pour laquelle t'es à ma table, c'est parce que t'es au menu. Let's go. Je suis classe et pur comme l'air. J'ai que ma bite et mon couteau. Mais l'un est d'acier, l'autre, j'y crois dur comme fer. Let's go. On peut s'attarder sur les vêtements. Ok. On voit que c'est plus le même camp. Tu refuses de grandir. T'es resté un enfant. C'est dur d'être grand. Tu devrais essayer. C'est vrai qu'on a des hauts, des bas. Toi, il te reste plus que des hauts, des bas de survêtements. Let's go. Mais je connais. Je suis passé par là. J'étais petit, minot. J'ai connu l'école, les kilos. Moi, j'avais pas trop le choix. Fallait que je recolle les tricots. Même pour vivre d'amour et d'eau fraîche, fallait que je vole le frigo. Toi, après la manif, t'as été obligé de te refaire le périnée. Il t'a assassiné comme si t'avais périné. T'avais pas fini. Allez, ben. Comme si t'avais périné. Personne te flatte, tu lances que des périmés. Ça fait date que t'es périmé. Ce soir, je vais te niquer ta mère avec tout l'amour que ton père y met. Let's go. Dans le rap, toi, ça se voit que t'es juste le citoyen qui a faim. T'as été mitoyen de 5-6 doyens, mais il n'a rien. On a un point commun, c'est qu'il voit rien. Dans le rap, t'es seul à pas savoir que t'es errant, comme un Iranien. Let's go. Time. Let's go. Ah. Je suis venu tout seul ce soir. Ça fait grave chien. Toi, t'es venu avec toute ta horde pour grêler sur toi. Moi, j'en ai pas besoin. Ok. Je te vois habillé en costard comme P. Diddy. Tu t'es cru dans un clip. Moi, je fais de l'impro quand je veux et tout le monde a cru que c'était un flip. Let's go. Ok. Yo. Je vais la voir. Attends, j'ai un petit problème de micro. Merci, chef. Oh là là. Non, t'inquiète, ça va venir. Yo, je m'étais juré de plus battle. C'est vrai. J'ai perdu le texte. C'est bon, je rigole. Ça va. Je m'étais juré de plus battle, j'avais un plan établi. Après chiffre la manif, je voulais me ranger l'ami. Donc si je reprends, c'est face au GOAT, je veux pas d'un plan bémoisi. Et finalement, je battle Madou, faut croire que j'ai changé d'avis. À ton premier battle Aurore, t'as voulu revenir frais. Nouveau concept, nouveau flow, Madou écrit sur des beats. Son adversaire se pissait dessus, comprenait pas ce qu'il faisait. Même pour tes suceurs, c'était trop Madou l'écriture. Et vite, c'était presque ironique. Une genre de technique horrible, tu rappais assuré la fluidité d'un bec trisomique. Je sais que tes couplets du RC le jeune, t'en écrivais plein. Pour écrire l'histoire des battles, commence par écrire les tiens. Mais niveau mise en place du truc, c'est vrai que tu dors pas. T'es devenu le stunner du roar, t'es juste un mec de l'orga. Ton couplet, j'ai cru que c'était les balances. Genre, qu'est-ce qu'il fait de mytho?
Ton couplet de merde, tu me feras pas croire que c'était pas un test micro. Aïe, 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 aïe. Un de merde, tu me feras pas croire que c'est pas un test micro. T'es juste un mec du staff, pour nous t'es plus un book des battles. Et si t'as des battles bookés, c'est parce que tu bookes tes battles. Je suis sûr que son esprit est ailleurs, tu penses à tout, là tu fais le tri. Madou, t'es un mec de l'orga, ta place c'est à la guichetterie. Ta place c'est compter les entrées, vérifier les caisses, m'essuyer quand je suis trempé, ta place c'est de ramasser les pièces. Ton rôle c'est de faire la bouffe, apporte-moi une bouteille quand j'ai soif. Ton rôle c'est de fermer ta grande gueule et juste me payer quand je fais le taf. Madou, personne, Madou, personne voulait que tu restes à la base. Donc si tu restes, ok, tu restes, mais faut que tu restes à ta place. Tu représentes rien du battle rap avec ton rap sans forme. Au RCTT, déjà wack, mais là tes bars m'endorment. Tu sors les dents comme ton logo, mais toi tu rappes sans mordre. Je valide ta merde uniquement parce qu'il n'y a pas le mot rap dans ROR. Fou. Je vais essayer. Pour une fois, je vais pas être trop féroce parce que de toute façon ici, pour tout le monde, t'es vu comme une proie. Oh shit. T'inquiète, ça va venir. Ah, parce que tout le monde ici t'es vu comme une proie. Juste un petit coup de scalpel. Est-ce que tu te rappelles de l'époque où t'étais plus connu que moi? C'est vrai que c'était il y a longtemps. Faut le reconnaître. Je sais que ça fait mal, mais ne perds pas, pauvre mec. Là, on parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Let's get it! Si tu parles de ce temps-là, forcément, ce sera romancé. T'écris plein de trucs passionnants alors que t'es chiant, mais on dirait que c'est pour compenser. Si on devait faire un condensé, je dirais que c'est bien parce que t'as réussi à faire durer une carrière 20 ans alors qu'elle a jamais vraiment commencé. Déjà, quelle idée de faire du rap quand on souffre de fatigue vocale. T'es comme une bitch, t'as la gorge trouée après tant d'années de pratique orale. Moi, je trouve pas ça si normal. La vie te donne le cap, mais toi, tu choisis de faire des feintes. T'as décidé de faire du rap alors que ta voix est éteinte. Je veux dire, je répète, ta voix est éteinte. Sa couleur, c'est un voile, comme si ta voix était éteinte. Let's go. Puis, à propos de ta voix, disons ça, poteau. Quand on entend, on se dit c'est un bison v'là le taureau. Puis quand on le voit, on croit qu'il a des biberons Marlboro. Moi, je suis pas venu faire la morale parce que la morale pue. Un peu comme toi, t'es une version française de Lopechi. Maintenant, tout le monde l'aura vu. Puis c'est pas un 10, moi j'adore l'eau. Dans 10-15 ans, il n'y en aura plus. Time, let's go. J'ai mélangé les deux rounds. Comment tu fais déjà? Hey yo, je m'adresse aux youtubeurs. Je vais m'abonner à ta chaîne, histoire que je la booste. Je vais la doigter comme un like jusqu'à avoir les pouces bleus. Un youtubeur qui veut me battle, j'avoue, j'ai cru que c'était un prank. Mais face au danger, t'as écrit Madou, j'ai cru que t'étais Anne Frank. Ta carrière se cache derrière la mienne. On n'écoute pas ta merde. Tu dis que tu marches à la haine, moi je dis que tu cours à ta perte. Cet acteur a dit je marche à la haine. Tu te prends pour Kassel Kassovitz, tu veux le succès tag Maui. Mais pour pas finir comme Hubert, toi t'as sucé des tas de glaoui. T'es face au mec qui fait le meurtre. Eminem Machine Gun. Toi t'es qu'un acteur de merde, t'es Denzel Washington. Et t'as cru que c'était la classe, espèce de loser, de pauvre. Oh, t'as cru que j'étais ma race, espèce de pousseur de chauve. Yo yo. Tu veux être chauve, ton crâne brille et tu pries quand tu traces. Tu veux être moi depuis tu pousses tous les chauves blancs que tu croises. Ta menace est 7 geckos, genre je vais le pousser c'est tout. Tu l'as croisé depuis, on attend de voir repousser tes couilles. Pourtant t'es musclé comme le type de la ligne verte et ça se voit t'as taffé pour.
On dirait John Café, mais tout petit. Toi, t'es John Café court. Tu veux grandir, donc à la salle, tu mets toute ton énergie. Mais en poussant comme ton trou de balle, Madou, tu t'es juste élargi. Tu rêvais d'être un Renoir balèze, un feeling fou, un mec, un big god. Mais t'es juste né avec des pecs, t'es Kirikou avec un cheat code. Donc, dis-toi que si, Madou, si tu m'agrippes, je te plante. Reste dans les chiffres de vente. Quand je te vois, je vois mon cachet, t'es juste un style de banque. Tu veux être riche, ça prend du temps, d'ailleurs les filles te manquent. De vieilles meufs, tu passes aux meufs vieilles, des milfs, des tantes. Je te mets leur vieux doigt ridé sur ta bite, te branle. Avec l'arthrose, j'ai l'impression qu'elles te font les signes de gang. Ces filles te mentent, Madou, mes skills te hantent. Car j'ai du rap, du flow, des punch, en gros tout skill te manque. Tout ce qu'il me manque, je sais pas, et il faut pas s'en faire. Tu parles de pec, mais toi aussi t'en as avec tes bourrelets si on te met à l'envers. À ton premier battle, J'ai l'image. à ton premier battle, t'as parlé de ta meuf. Ça nous a laissé des douces séquelles. T'as voulu... Big up à Ludivine. T'as voulu lui rendre hommage. On connaît, on est tous les mêmes. Mais du coup, il y a une question qui se pose, voire même qui s'impose. Mais où est-elle? J'espère qu'elle te regarde avec les mioches. Avec même les beaux-parents. Je vais l'assassiner devant ses proches. Tu lui dis qu'il faut qu'elle reste chez elle. Pour elle, toute cette flûte, c'est tant d'éloges. Si elle savait que tu faisais ça juste pour te faire sucer dans les loges. Let's go. Quand tu vas rentrer, elle va prendre toutes tes petites affaires, elle va les foutre pile à terre. Tout le monde sait que tu la montres pas sur Instagram pour qu'on croie que t'es célibataire. Divorce bars. Du coup, quitte à le faire, autant y aller à fond. Tartampion. Je veux dire, grand con, t'as un don. Tu peux raconter des histoires comme pas grand monde. Mais à chaque fois, dans tes histoires, il n'y a pas ta femme. Faut que tu te rendes compte. Je crois que tu vivais ta meilleure life, mais c'était avant que tu la rencontres. Donc, je crois qu'il faut que tu quittes ta femme. Fais comme moi. Tous les dimanches, je me réveille à côté d'une femme dont je connais pas le prénom. Alors que toi, t'es ZRF parce que tu dois la remercier parce que t'as mangé un truc qui était pas très bon. Il sait pas, ça se voit. Il sait pas, mais ça se voit qu'il fait la gueule quand elle le force à aller à Ikea. Moi, je pense qu'il faut que tu quittes ta femme. Nous, tu vois, on vit de la plus belle des sortes. Les mecs comme lui, on les voit jamais à la buvette, c'est fiottes. Tu sais que t'as une laisse, t'es sous tutelle, t'as des problèmes, c'est le duel. Si tu laisses la cuvette, la lunette, la cuvette des chiottes. Donc je pense tout simplement qu'il faut que tu quittes ta femme. Je sais que t'en as marre de cette salope mélangeant escalope et carotte, déclenchant des dialogues mais dans le ventre. Il faut que tu suives mes conseils. J'ai les codes, c'est dans le sang. Si elle te parle de travers, tu lui voles ses enfants. Dernière chose, je pense vraiment qu'il faut que tu quittes ta femme. Écoute-moi mon gars, moi je suis un poteau sûr. J'ai fait la même chose. Je l'ai laissé dos au mur. J'épargne pas les immatures, mais je fais pas non plus de cadeaux au mur. Avant de partir, j'ai vidé la piscine et j'ai agrafé la facture d'eau au mur. Let's go, je pense qu'il faut que tu quittes ta femme. Time. Let's go. J'ai tout mélangé. Incroyable. Yo, j'ai pas de flip.
On aura un chaque, mais. Yo! Dans tout ça, comment je fais une liaison, moi, dans tout ça? Avant que je la quitte, je devrais parler de toi. Yo! T'as voulu concurrencer RC en hurlant nique sa race à l'autre! Fact. On fera plus d'oseille de cash, donc vas-y, nique sa race à l'autre! Tu cherches les médias, les sponsors, tu veux que le fric s'amasse à d'autres. T'as tellement su, c'est ton sponsor, c'est une marque de glace à l'eau. Yo, moi quand je battle, je veux des thunes, ou bien des sapes à échanger. Je te demande mon cachet, tu me réponds, à la pistache, elle est chamée. C'est un bâtard. Badou, je battle plus et gratuité. Donc ça, c'est de l'amitié. Ton chiffre d'affaires a fuité. Donc ça, c'est de la pitié. Je me rappelle au début, pour les impôts, t'étais impec. Depuis, t'enchaînes les déconvenus, t'as même hypothéqué un pec. Ça, c'était pas cool. Donc, la maison du streaming, quand tu l'as créée, tu t'es dit, on va tout niquer, faire du bif, avoir le succès, je le prédis. Et là, je te vois, genre intérim dans une cuisine pleine de crépis. T'es devenu fucking SDF vu que la maison fait plus crédit. Mais au moins, ils te restent l'aurore. Et ça, c'est pas leur merde has-been. Pourtant, quand on regarde la carte, bah, c'est le même casting. Madou, t'es pas le chef d'une ligue de kickers. Non, t'es l'organisateur d'une grande partouze où tous se tirent le t-shirt. Une équipe de rappeurs nuls ou de fêlés qui se tiennent, qui ont une passion pour le maillot comme une esthéticienne. Vous échangez vos bars, votre merde, c'est comme des MST. À part des détails, rien ne change, Madou, vous êtes des NFT. Vous êtes des chiffres sans talent, des la manif sans acting. Que des numéros bis dans ta team. Puis, fuck, je suis dans ta machine, j'opère, tes malman, ils s'enterrent, tes boucs, je les fascine, je t'emmerde, toi et tes bars, ils sont termes. J'envoie mes lines, ils ont peur, la madoulage, kilo de merde. Vu que je suis article, je te doggy bag dans un sac isotherme. Je tue cette salope athlétique. Ce match-up pathétique, on sera jamais quitte. Je serai jamais nul, tu seras jamais quitte. J'ai jamais réclamé un titre, moi, et puis fuck ce qu'on enfonce. Ça fait longtemps que c'est moi le champion. Champion en France. Merci, mon gars.